Ku masha stimá mes pa mi, hopi stimá, ku ta Richard Dabian. E ta kantante, poeta i kontadó di storia di mucha, ounke nan a lubidá ku e ta el a skirbi buki di mucha tambe. Un ta bèrdat, Richard? Bueno, awe tardi, awe nochi kaba, e ta bai ta deklamá un poema, E kuatro elementonan di nos poema, di nos poeta. E cuatro elementonan di nos poeta. Cu un fuerte aplauso pa Richard Dabian. Masha masha danki. Na prome lugar mi tin cu gradici Claret pa e invitacion y mane cu tur hende ta bisa berdad ma haya mi invitacion hopi pero hopi tempran pero mi ta super agradecido paso Claret a duna mi tempo pa por a prepara Un poema ku ta bai ekspresá i ta bai papia di Claret. Pakiko e kuater elementonan di nos poeta? Nos tur sa kiko ta e kuatro elementonan, tòg? Nos tin e awa, ku ta e kandela, tera i e aire. Ok. Ayos. Anto e tera mes a keda bon será. Ok. Mi poema, wara un rato asina aki, nos wak si e aire ta traha, pasobra si ta tristo. Si, aire ta traha. Ok. No, mas tope, mas tope, mas tope. Pa e no keda, vaya. Si, laga mi hinka den e ambiente di e poema ku ta bira e kuatro elementonan di nos poeta. Dediká speshalmente na nos poeta Claret, kende ta di fiesta awe, di húbilo, paso 44 aña no ta un òf dos òf dies, ta basta aña. Tembla suela, tembla suela ku e ta pisa tur dia. Yena su bida ku alegria i tembla su fundeshi. Alegria pa yud'é gosa di su energia. Alegria pa tine den nos presensia. Un suela ku ta kuida pa nos manera un mama. Un suela ku ta brinda nos fortalesa i sin drama. Esta un bendishon di por pisa bo suela. Poko poko e rastronan di aña ta bai pasando. E calor fuerte cu abo nunca a laga cay. Ya culminando 25 aña di su prome presentacion y abo semper cu e mesun energia y animo For di bo promé inspirashon. Ánimo pa deleitá nos oido. Alimentá nos ku poemanan ku ta fortalesé i toka nos kurason. Meskos ku e kandela Abo semper a yena nos di energia, a mantene nos bibo i a yena nos ku e kalor humano. Esta un delisia tur ta i semper ta refreská. Manera awa bo poemanan ta refreská nos alma. Bo inspirashon ta yena nos alma i ta duna nos bida baló. E rason pa ta kurioso. I duna nos set pa mas inspirashon. Inspirashon ku ta toka tur kurason. Ta refreská nos alma ku bo bunita kreashon. Supla, supla biento i manifestá bo forsa, bo furia pa ranka, kibra kosnan i pusha nan for di nan lugá. Refreská nos klima i sin lubidá es a ranka esfuersonan di hende sin piedat. Ni su furia ni su forsa a logra paga e kandela di nos poeta. Mas bo a supla i mas fuerte el a bira. Ya ta 44 aña kaba fuerte pará den e mundo kreativo, artístiko i di literatura. I nunka a laga bo mes wòrdu pusha un banda. Claret masha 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 pabia.